Gay the sei, chabuan guay khou tabui tuang topic na share swlou cho twmei lung khou kakhanna bammei ganv khou hei Gideon tuang pary na kum chaklou the. Gideon hei thow cho tw ti thu, ramh khat si ramh makmei ni, maansei guay ruina kalun thaylou makmei, ramh twmei khou katuang background ni swnuh mak liang, swan liang twmei, kumhmei tuang background khou rui guangmei mei e twna sa e. Bible pahmei tw ruina scripture reader twna sa kan e, mei khou tabui cho pi ganv khou hei kangam naimei rihmeipu ni, aniu lat khou sa ti kum sang cho, rihpi, ngam kamei rihpi, Ravguangc hei nang le tat chamna bam e de, twna sa e. Aniu sa ti ngam nai kamei lamlianpouc, nang khou hei Ravguangc le nang tat chamna bam e twmei hei, Ravguangc le nang thei tatna bam e twmei hei baanchara rui gang kan tuang e twna sa e. Aniu mei how the, mei hei tabui tuang cho pi ganv khou Ravguangc ruina kata kawloumei ganv khou mei aniu howmei tuang e. Ravguangc hei nang le bam e, sa tuang. Mei hei tabui thiak khou gangna sa kan bo tabui ganv khou hei Gideon hei ping kanmeipu, ramh swlou makmei ni, ramh khat se swnuhmei sa pi ta the, maansei guay rui zauc kaloumei, ramh twmei, gyan ta makmei swan liang kameipu de. Kumna kamei hei lau tana bammei lau hei gihu lau tana bam tuang e twna sa e. Lau dimei ta aniu how e, nap tai lana dimei hei open khou di e kummei tiki, Gideon rui dimei hei wine press na samei, tingthay dui sunmei bam khou, guha kumna kalauna chaulouna, mei twn the tingthay lou kaduai lana kadui sunmei tuang bam e twna sa e. Mei twn ti hei gihu tei di makna mei wine press khou tei mei khunlauna khou tei dina bam e twna sa e. Kalam thu kamei ping tuang, Midianmei guay rui how pung e twmei ping tuang. Pingna bammei ganv khou tei Ravguangc tuang bumaengh rui gangna sa kan tuang e. Maansei guay ruina zauc kalou the, tabui sw kummei kiu thu maansei katuang circumstances hei samei khou, ramh twmei na khou kamei hei swanmei de, mbaengmei de tw bammei kummei kiu, Ravguangc hei thu nang ta howlou e tw tuang e. Mei khou Gideon hei tabui sw bam tuang cho tw tei, kamei ramh baihmei ramh mak ge, kamei hei pingna bam tuang de. Kamei napdina bammei hei open field khou napdina bammei tuang de, khun kai khou khat se, maansei hei napdi bammei tuang mak e, lau dina bammei hei. Tau threshing machine naina bammei kaguay hei open khou nungaina napdi patlouna puan rui hunc ganv kaniw khang ta mei tei lana bammei tuang de kummei ki Gideon hei thu wine press khou, khun khou ni, tingthay dui sunmei bam khou kamei dina bammei twna, katuang pingmei tei, kakhou secure sw makmei tuang lung tei kamei howna bam e. Kummei tiki thu Ravguangc rui kumh bua ganv khou kata mei twn tei ariulou kan tuang e. Dupna bammei twn, kamei rui maansei ra khou pat khang pingna bammei, tabui sw bammei rap tei Ravguangc rui gangna dungclou kan tuang e. Na sei guangna bammei chabuan kaguay, aniu guay hei discourage swmei peyna naina bam nuh e. Thow kummei khang thu, kakhantlouna akhang hei hope mak khe na twmei khou, society khou pat khang ni ping. Kumlana ai hei ramh thay mak ge twna meic rak tat khang ni ping, church tat khang ni ping. Asei camp gangmei se gangzi hakna gangmei ni nai bam nuh e ni. Puipu tuang pressure khou gang bam nuh e, rup rian tuang pressure khou gangna bam nuh e. Ai meic rak khou tei kariu bam ni mak ge, kum bam ni mak ge tw bam nuh e. Nang rui dupna bammei twn tei Ravguangc rui nang ta ariulou puni e tw tuang e. Nang han mak ge tw nai tei Ravguangc rui na gangna ariulou puni de tw tuang e. Hei tei Ravguangc rui phuloumei twmei hei, aniu ti hei nthuihpui zaeng khou rui ramh mak ge. Nang tuang swanmei twn, nang rui dupna bammei ta pingna bammei twn ti hei, Ravguangc rui nang ta kaw patlou puni e tw tuang e. Na, Ravguangc rui na zauclou khou, Ravguangc rui kawloumei hei tabui sw bo se hei the. Gideon, thau tho, Ravguangc rui nang ta piulou puni di the. Mighty warrior ni, rih ngammei, rih pipu na sa pi khou Gideon rui sa e. Tabui swna ai ta kawna bammei tho. Ai hei Manasseh ta kawmei tuang zaat khou hei twna sa e. Akai khwang hei thiam liangmei, swan liangmei kaikhwang e twna sa tuang. Israelmei tuang zaat hei, zaat 12 nai twna sa e. Hei zaat pang khou tei Manasseh ta kawmei tuang zaat tei Gideon hei bammei tuang the. Mei zaat pang hei akai kaikhwang hei thiam liang the, swan liang the. Mei pang khou na sini, mei tuang kaikhwang pang khou kase akai kaikhunc khou hei, I am the least sa tuang ni. Ai thiam liangmei, ramh sw nuh makmei, aniu sa tei ramh uai makmei bammei tei ni, ramh sw da nuhmei di the. Kaikhunc khou hei, akai kaikhunc hei, atuang zaat pang khou sw nuh mak liangmei kaikhunc the. Mei kaikhunc khou kase ai hei, I am the least tw dat tina, ramh sw nuh makmei the tw dat tina. Kamei hei ping tuang rana, ai hei kumhmei de, kumhmei de tw bam tuang. Kummei tiki thu, Ravguangc rui kum sa kan bo. Thau tho, nang ta piu puni, nang ta leader sw khang, latzan pou sw khang nang ta piu puni di the. Hei the. Kamei rui thu ping kadunna bam khwang e. Khwan e. katuang limitation hei Gideon hei how e, ping e. Asei, guangna bammei tuang chabuan guay ni guay ni, aniu rana aniu tuang limitation tei pingna dup kakamna bam tuang. Meic rap khou pat khang sa khang ping e. Taw kala sa tu kumna, maansei kaguay thauna gayna bammei tei how e, thow thow rui patna lapna tabui sw bammei, ravmei tuang makna thauna gayna bammei tei mpeyna hei, Ravguangc ni mpeyna kazaeng gayna bam khwang e. Mei kummei twna pat ro khou ai pat ping e tw bam nuh e. Thow kummei rui na, ai hei thu ramh kummei twna pat biu mak khe na, ai ta maansei guay rui zauc kalou bam na, ai rui pat ni de ki thu maansei guay rui howlou makna, twni na bam nuh e. Ki thu Ravguangc rui nang ta thayloumei twmei kaganv nung puni e. Na zauclou khou Moses tei ni kum bo, Ravguangc rui kawloumei hei. Moses hei tabui maansei cho twbi ganv khou, lat hei sat twn ting ting ngam makmei maansei de tw sa e. Lat hei stammer twmei zat tei, sat zwn zwn ngam makmei tuang zat. Mei ki thu Ravguangc rui sa e, Israelmei ta duang patloumei nang de. Hei na rap makmei, David guangc khang kapahlou kamei tei, Israelmei tuang history khou daic liang kamei guangc e thow cho, David de. Tiki David hei kum bo, Ravguangc rui na David hei guangc khang thau teilou puni the twbi ganv khou hei, thow lwm bo. David tei meic khat si lwmlou mak ge, kapu rui nganvna kata lwmlou mak ge na. Na Samuel amuh rui na, Jesse, kapu David pu Jesse daeng thu lang the, nang na apang khou Ravguangc rui na chaengzay kadi khang tiiloumei nai the, du pat tho, trap ping khou thow cho twna salou mak khe, ki Jesse rui samei thu, ana apang khou Ravguangc rui na guangc sw kadi khang tu thu, ganvthau liangmei pu khwang the, kamei hei saengdai the, kapum tan tan the, maansei rui sa khwang swlou nuhmei tuang nai the twmei du pat the pui ganv khou, hei ramh mak ge, Ravguangc rui sa the. Ganv khat du pat ta the hei cho, ku ramh mak ge, ku ramh mak ge ti the. Nang na baihmei mak khe na cho, ta Samuel rui amuh tei sa the. Nkhou Jesse rui kum sa bo, kapu hei, David pu hei, nai e, tiki alau liangmei de. Kamei thu ramh sw dat nuh makpui zaeng khou rui na, lauziu sian khang dulou ka the tw tuang. Ramh thay makpui zaeng khou rui na, lauziu sianmei khang dulou ka the. Kapu rui nganv khat si lwm mak ge David ti hei. Ki thu, amuh Samuel ta sa e, hei na tei ku kaw guang tho. David tei khou kaw guang rap ping khou Samuel khou Ravguangc rui kazuang the. Hei na ta the, guangc sw nimei khou katumna thau tei tho, gana thau teilou the. Asei, maansei guay rui nang ta zauc kalou bam nuh de. Nang pui nang pu nganv rui nang ta usit makna bam nuh de. Tiki thu, nang lungning khou khat sini discourage swmei tuang tei nailou rio. Nang lungning khou ramh khat se mei thu kum ding ke twmei tei ninglou rio. Nang rana tuang limitation rui na, nang ta, nang tuang story, nang tuang pary tei tii nganvlou rio tw tuang e. Gideon hei kum sa kamo. Azat hei, akai kakhwang hei, zat Manasseh tuang zat khou thiam liangmei de. Meic pang khou sini, akai khwang khou kasi, thiam liangmei khou ai de tw dat de. Ravguangc rui kapah kan e. Moses ta lat sa twn ding tingmei pu tei kapah kan e. David, kapui kapu rui nganvna lwmlou makmei, zauc kaloumei tei Ravguangc rui kapah kan e. Asei, society khou tap ping khou nang ta maansei ganv khatna sini, howlou mak ge ta aniu lung gay khang ge mak e. Thow kummei aniu Ravguangc tuang siamruai tap ping khou, church tap ping khou, aniu ta thu kai gay na piu e tw bam nuh e. Aniu ta thu taanv taanmei ganv khou na de, piuloumei twmei ning bam nuh e. Na ram khou pum tang khat pary na bam nai e. Ai thu, ravkai khou society khou ta tei ramh baihmei ramh mak ge. Kai gaekmei tuang brooms tei ni sumsit tei hei ti de sa bam tuang kum cho kang khou. Kage nai ta tat piu the. Kage mak tei kaikun khou gana dat ramhmei how dat mak khe. Na kamei complain sw bam tuang. Kumna kata thiam na mei nang kummei nai tupui zaeng khou rui na, kandihmei society naina bam tuang e, kage naina bam e. Nang ta kai gaekmei tuang puni kage naina bam e, ramhmei na kaw bammei tei howlou e. Asei hei, nang ta social work sw khana kaw tow, ramh baih baihmei tu nang rui na kahawmei tu na kaw tow mak tu bam nuh de. Maansei guay rui nang ta zauc kan zauc kan bam nuh de. Neih khat thu Ravguangc rui na nang ta the twna, nang dup bammei bam khou, nang rui pingna atuang limitation hei ding ni, hei ding ni twna, nang rana pingna dup bammei bam twn tei Ravguangc rui thau tho, you mighty warrior ni. Kapum tan tan kamei rihmeipu, rigan, rihpipu, thau tho ta sa bam nuh e. Mei twn ti hei, aniu zauclou khou, Gideon rui sa kamei tuang lat tei sa kaluai da khou, ai hei Manasseh kaikhwang, Manasseh tuang zat khou thiam liangmei kaikhwang e ta sa di ne. Thiam liangmei kaikhwang pang khou sini, akai kaikhwang khou hei, ai saduk mak liangmei ta de ta sa di ne. Kalungning khou tabui nai bo. Kalungning khou thauna twmei mak e. Kalungning khou ai sw puni twmei lungning khat si mak e. Pingmei rui padik de. Katuang greatest enemy, kata zauczihmei tabui cho, Midianmei ramh mak ge mei twn tei. Karana katuang limitation tiiloumei ti e. Ravguangc rui piulou ni pi ganv khou ai thu kumhmei de, ai thu kumhmei de, kumhmei de twna limitation Kamei mpeyna tiilou kan e. Ki Ravguangc rui thu, thau tho, nang ta piulou puni e, sa the. Na, Ravguangc rui kum sa kabo, ping riu, ai nang lev tat cham bam puni. Nang ta tatmei bam twna ai tat puni twna Ravguangc rui salou the. I will be with you, ni. Aniu tuang confidence hei tabui cho ti ta, aniu khou na de ai ngam de, ai thay de twmei tuang ramh mak ge. Ravguangc ai lev bam cham bam de. Tatloumei bam kathuic khou, Ravguangc lev tat cham bam de twmei tuang lungning tei nailou khang ta tuang e. Mi tei thu, nang tuang, maansei guay rui nang ta neglect swloumei tw ruina, nang tuang identity tiswlou rio ni. Nang tuang identity hei di the twmei tiswlou rio tw tuang e. Sa kamei ti the, sa pat kamei guay tei, David hei ni kapui kapu rui nganv zauc kalou de. Joseph tuang pri tei how e. Kachana guay ruina kata zuanc tuloumei mei the. Jeremia tuang pri tei aniu how e. Muhzwng swn sw tho pi pang khou ai hei alau di aramh thay mak ge sw kan e. Kummei tiki thu, Ravguangc rui kawlou pang khou charynmei tuang taanv tei taanc pat kan e. Hei the, na pri hei pa kei pang khou, Gideon tuang pri ta pa kei pang khou tabui how bo pang khou, Ravguangc rui kakhang assignment tiilou kan e. Ravguangc khou kum ti thu gay thena Ravguangc khou kamei surrender swlou tamei tang Ravguangc rui sa kamei hei, Midianmei ta rih sw mak khou, nang kai kaikhunc tuang, na sa tei ni, nang kai kaikhunc tuang, Baal tuang ravchapang ta sa e. Kapu ruina, Gideon pu ruina, Ravguangc ta kalumna Baal tuang rav ta kalum bammei tuang, khat ti hei, swra ta ro ta sa tuang. Kapui kapu ruina kalum bammei tuang ravchapang de. Midianmei ta nang, Midianmei guay ta nang rih sw puni di the, kummei tiki thu mei hu tei, Baal tuang ravchapang ta nang sw kan ta ro, nang sw dap karuai ta ro twna sa tuang. Kumpui ganv khou, Gideon hei kapammei guay le twna tatna, Baal tuang ravchapang ta sw tuai the. Mei sw tuaimei khou, tabui khou sw tuai bam khou, maansei rui how pung e twna kamei pingna, zingbangc chaeng tat re twna sa e. Zingbangc chaeng tatna kamei sw tuai the, maansei rui how mak khang. Pary tei pa kei tei, thow rui cho twmei how pui ganv khou, Gideon rui themei thay pat dana khamh pang khou, lat gi papat gi gut e kum thu Ravguangc rui kata piuloumei ta how e. Ravguangc rui piulou nimei twmei hei tabui cho tei ta aniu lungning hei surrender swlou taanmei. Ravguangc khou ramh guayna surrender swlou taanmei tang tei, aniu lungning khou, Ravguangc ta priority tii makna, Baal kumhmei rav tei priority tii bammei tei sw padak khang ge nai e. Asei lungning hei thiam kei rap tu pui ganv khou, fail sw pui ganv khou, aniu ningmei tei guang tak mak rap pui ganv khou hei, rav ni how ta tak kan chu da twmei tuang e mpeyna nai e. Rav ni kalum da zih the ta bammei tuang chabuan mpeyna how e. Rav kalumna, kalumna kamei hei katuang business khang rui, katuang mission khang rui twna kalumna bam tuang the kamei thu fail sw rap pui ganv khou, ai rav kalum da ni mak khe, sa e. Kumhmei hei aniu tuang Baal tuang altar sw bam tuang cho, ravchapang sw bam tuang cho. Complete surrender nang swlou de. Ravguangc tuang miracle nang lungning khou, nang panty khou experience sw ni twna ti thu, mei kummei Baal rav tuang, nang ruina Ravguangc ta khang suang ningthukna bammei tuang ravchapang nang lungning khou naimei guay tu sw kamut kamei rey nina e ti tuang e. Asei taanc patnimei khou, chabuan guay tuang panty khou ramh akhat challenges mpeyna naina bam nuh de. Swkham swnamna bammei, nang tuang panty khou nang ruina meina mu pat ngam mak khe da tw bammei tuang priority tiina bammei. Lauthuan zip thau pui ganv khou, zing kai, kaina zip kai dat pui ganv khou, taanc pat pui ganv khou ramh nang lungning rui kaphiatna bammei, lungning, ning taanv nangna bammei azuh guay naina bam nuh e. Mei ti hei Ravguangc khang suang, Ravguangc tuang bam khou mei tei nang rui tii bammei twna ti thu, panty khou aniu Ravguangc tuang miracle hei experience sw ni tuang ramh mak ge. Gideon tei Ravguangc ruina kapumtan tanna piulou mak khou kum sw kan bo. Baal tuang ravcha ta sw bak ke o. Nang lungning khou, alungning khou tabui ta cho, ravchapang sw nai ni bammei. Ravguangc tuang bam ta replace bammei tabui cho, aniu zauclou khou. Ravguangc ruina aniu ti hei character tina develop swloumei tabui cho. Aniu thu kading kading khou platform kahaw e tiki thu, Ravguangc rui character develop swmei hei latpiumei. Nang mei ta sw tuai o, pui khou kamei ping hak de, ki thu sw tuai the. Kamei kakam kamna kamei hei latpiu e. Kamei latpiumei hei tabui sw bo kang khou hei, kakhang thu khat sa taanv mak khe, kapumtan twmei laa tow e. Maansei khang chwn thu mpeyna khang rav e, thiam e, kasing rav e, kummei tiki Ravguangc khang charynmei tuang ngam nai e. Mei khou tabui cho pui ganv khou hei, Israelmei guay hei, Gideon bangc khou taw Midianmei guay ta rih sw di kho twpui ganv khou maansei kasing hei 32000 guang e tw sa e. 32000 guang khou tei, Ravguangc na pary aniu thayna bammei thei ni gaylang e tw sa tuang. Gaylang e, kasing tii rav ta diu. Pingmei lang tat dat thu na tat dat the, mei tang se gay dat the. Tabui thiak gay dat khou dui zang thu. kabaanc suak thauna zangmei lang tei bam thu, kaina khouringh ramzang kumna kaina khukswn kaina dibuk khou zang kamei lang tei kai ta da han tho. Kaniw phay thupna bamlou du e. Maansei sing tamruhna kanei khou tei phay thupna kalou du tho. Mei hei maansei tuang zauc pang khou, aniu rihmei ta, aniu zauczihmei ta maansei phay thupna rui ngam pat tina cho twna question bam nuh e. Ki Ravguangc rui sa e. Maansei gayna rih ngammei tei thu Ravguangc rui e twmei nangniw lwm ni tuang ramh mak ge. Israelmei tuang pumtan ta nang lwm nimei zaeng khou rui na maansei kasing tiraulou tuang e. Ravguangc khou ngang khang kage nai e salou tei. Aniu hei kanauna bam si thu, aniu hei kanaunamei rui na aniu khou pumtan hei naina, ai kumhmei the sw tina aniu hei pride, gaeng swmei naina bam nuh e tiki thu, aniu ramh thay mak ding e twmei khou tei, aniu rana how kei ti twna tei thu Ravguangc khou surrender lou ping khou Ravguangc rui sarinmei tuang taanv hei talou puni. Mi tuang taanv hei tei aniu zauclou di khou, Ravguangc rui nang khang taanv talou punimei ti hei nang underestimate sw rio. Nang khou charynmei tang taanv hei talou puni e twmei tei nang underestimate sw rio salou tu. Tau sana bammei tei the. David hei kum kan bo, Goliath ta sw kamei hei kasing gay mak ge. Katuang nouri na sling khat le tauh dum pungukna ti de kiu, just one slingshot khat ta Goliath ta swluai kamei how e. Meipui tuang pari khou tei ni how e, Elijah tuang pari khou tei ni. Ramh baihmei mak ge, kiu thu thau khatna nai, olive tuang thau khatna nai e. Mei ta bun kei tiki, bun cham kei mak khe, padik tiam, padik tiam, padik tiam pat e twna sa e. Charynmei tuang aniu pari tei pak kei the how e. Na Jisu tuang kaziap guay tei ni ordinary guay, ramh thay makmei nunc de, lairik thay makmei nunc, maansei rui chakhwang swlou nuhmei nunc ramh ge, khan nimmei nunc de. Kumlana Jisu tuang miracle hei tii patlou kummei tabui sa bo. Maansei gaanv ching pungu ta titulou kummei tuang miracle tei, tiandum pungu le kha pak kaneina rui de. Tabui khou rui pat kan tuang, maansei gaanv launa pu katuang breakfast khang lagangmei bam nuh e mei tei, mei sin gangmei pu khou rui na lagang tuang de twna sa e. Insignificant swmei tuang kabam de. Kummei tiki thu, Ravguangc baanc khou, Jisu baanc khou tiilou rap twpui ganv khou, kasing katinamei tei multiply sw pat ka the. Multiply sw pat kamei hei miracle rui pat tuang the. Asei nang khou naina bammei tuang limited swmei tuang resource tei, limited swmei tuang knowledge ningting tei, limit nai kamei tuang nang tuang pumtan hei Ravguangc baanc khou silou ti tho, kum ti tho, Ravguangc tuang miracle twmei tei how pat puni e. Asei chabuan guay, nang tuang, nang ruhmei guay le tat pi ganv khou nang ti hei zauc keylou bam tuang ni. Nang tuang class khou nang suan niangmei de ti nang, nang rana nungai mak bam tuang ni. Nang kai kaikhunc khou nang pui nang pu rui na nuh mak liang the. Nang chana, nang suan rey baihmei ti khang sw nang ti zauc keylou e twmei khou nang ningna bam tuang cho. Nang tuang limit swmei kaguay the, Ravguangc baanc khou tiilou ti tho. Ravguangc baanc khou tiilou kan ti tho. Tiandum pungu tei maansei ching ching khou titulou kanmei tei hei ti di the. Ravguangc baanc khou tiilou e tw tuang nai ti tho, ramh twmei multiply sw pat puni e. Mei khang tei aniu guay nang khalou khou tw tuang e. Ai the na, hei, Arunima Sinha tuang pari mei guayna chu khang e. Secular swmei tuang pari de mei hei. Akumhna kamei hei train accident khou rui na kamei, na khat tuang train khou kapit kei khou rui na kata thui keylou tuang e sa kum e. Kamei hei katan bau the, bau na AIIMS khou hospital khou bana bam khou na kamei kum bo. Ai Mount Everest ku ning e twmei kakhatna bam tuang. Katuang will determination tei. Kamei gay dat pui khou first kum bo katan kaphay kabaanc baumei rui na Mount Everest ku kamei ku rey liang kamei ta kan e. Mei zauc tu aniu hei rav ta thay makmei de, kiu thu rav ta thay makmei na nganvna, karana kata motivate swloumei tuang. Ai sw mak nuh mak ge twmei tuang sw kan e. Karana tuang limitation rui na katuang destiny sw mak ge. Ai thu apai mak ramhmei thu bam kan di the. Ai thu sw ngam mak, resource mak twmei thu how rui nganvlou kan di the twmei tei sw kan mak ge. Thow cho rav ta thay makmei pui de. Kumlana, tat kamei ganv khou, theidau, tini sa khang biu mak ge twmei kiu thu, rey khou tuang rock band akhat nai ni Def Leppard twna. Hei nangniw guay, alau nunc guay ta thay mak bam, alau nunc sa tei lam sing sw ni, ganv thau hak kumna na. Tiki thu Def Leppard tuang band hei, extraordinary swmei tuang rock band e, kum bo pui khou. Kaniw tuang drummer hei, car accident, gari thau bam khou rui car accident swna kabaanc bau tuang. Kabaanc hei left side hei mak khe. Kaniw guay hei band member guay rui gangna sw the, kaniw guay ta swm the. Tau thu kabaanc mak ram thu ai thu apai mak khe tw kamei hei sa the, band member guay rui gangna encourage sw the. Sw nga lagina kum bo, kamei hei training tina electronic kit se kazauhlouna, kabaanc khatna drum baina, kandih khou phauh liangmei tuang world record laa kamei tuang band Def Leppard ni. Def Leppard tuang lu hei mpeyna khang kinglou twmei khang nai zungna sa bam tuang e. Mei kummei hei, maansei guay tuang katuang limitation ti hei, mei ta tinganvlou mak ge, sw kei di khou twmei tuang sw bam e. Motivate swna bam e. Rav tei thay makmei tuang nganvna, secular swmei ganv khat khat ta motivate swna bam e, limitation ta ruina tii nganvlou mak ge. Kummei ti thu nang ai aniu guay Ravguangc khou ngamparymei, Ravguangc khou lwmloumei nang aniu thu, aniu tuang limitation ti hei aniu guay ta kumna define tisw bam nina, tii nganvlou nina, zauclou khou tw tuang e. Aniu hei, aniu lwn gay mak bam nuh de. Aniu tuang lwn hei mpeyna khang mi rammei ruina zauclouna howsi ta bam nuh de. Nang tuang latsa tei kingsi ta sa bam nuh de. Nang mu nuh mak khe na sa bam nuh de. Ravguangc rui piulou nimei hei mei kummei, kum bam kaniw kage khat si mak e. Ganv patna bam kandiu nang ta de. Zauclou nimei hei. Hei ta the. Aniu latpiumei, Ravguangc tuang latpiuloumei, Ravguangc khou tiiloumei twmei hei aniu pingmei tuang rap mak ge. Gideon tuang pri tei zauc tei kalak sa twmei ti hei, Gideon hei ping hak de. Ai ta suan liangmei de, akai kaikhwang pang si ai kumhmei de, kumhmei de tw bam e, kummei ki thu Ravguangc rui samei, nang ta the piu nimei tat tho. Thau ka the. Ravmaengc tu sw bak namei si kamei ping de tei sa ne, Bible samei tei. Gaanv khou sw bak sw khang mei pingna zing khang sw bau ta rei tei sa ne. Aniu courage samei thauna ta samei hei pingmei tei rap mak ge. I mean, bauna sw bammei tei rap mak ge, latpiumei. Ping bam si thu Ravguangc khou tiiloumei. Aniu hei pingmei rui padik bam si Ravguangc baanc khou tiiloumei. Mei tei hei courage samei hei. Kumna courage samei tabui cho tei thu aniu khang hei ningting twmei hei tuang khou ni kazauh e. Na tat kamei tuang, aniu tuang former president, India tuang former president Abdul Kalam rui samei hei, kamei samei, what is wisdom? Knowledge sa e. Knowledge mei nang define sw o ta sa pi ganv khou, kamei samei hei, number one, righteousness, ravchaptatmei khat e. Number two tabui cho pi ganv khou, courage. Hei tei the ningting twmei khou, ravchaptatmei khatni tau samei courage thauna khatni mei kummei khou guay kariu rap pi tuang nang ningtingmei twmei pat puni de ta sa e. Katuang definition hei sa kai kummei ta ai ngasai muk ta kanei kummei tiki, katuang book khou palou tei how puni, Learning How to Fly twmei tuang book tei ni. Mi guayna palou tei katuang definition hei mpeyna how than puni. Hei tei the courage twmei hei aniu hei tabui cho tei the, bauna, over smart swna baumei tei rap mak ge, latpiumei tabui bui sw sini, latpiumei, Ravguangc tuang latpiu ni de twna, any circumstances khou nang rui Ravguangc tuang baanc khou tiiloumei mei tei e tw tuang e. Zauc khou, Gideon hei wine press, tingthay dui sunmei bam khou kamei dup bammeipu de tiki thu, kamei hei katuang pary hei daic nganvmei tuang pary khat swlou dat kan e. Kamei hei ping e kummei tiki thu kamei khamhmei khou, lwmmei khou, Ravguangc tuang pumtan khou kamei ngamlou kan e. Ravguangc tuang pumtan khou kamei nganglou kan e. Asei zauclou khou, aniu tuang dui kamei tuang panty khou khatni dui kamei tuang chabuan tuang panty, aniu dungc chapna bammei lungc khou hei, tabui rui cho nang ta limit tiswlouna bammei hei, tabui rui cho twmei zauclou khou, kai thangc tat dana, asei zip kai ni khou, meic kai kai tat da khou, aniu reflect sw zauc khou, ata ti hei limit tiswlouna bammei tabui rui cho, apui apu rui cho, apui apu rui encourage swlou thay makmei rui cho, apammei guay ai ta mala bammei rui cho, society rui ai ta meic ramh gayna zauc bammei rui cho, zauclou khou. Mei kummei tei tuang nai tei thu aniu guay hei, aniu mei tuang na ta zauc bam tei aniu tuang limitation ta aniu rana aniu ta baibinna bam puni di the. Baibin khit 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 aniu hei dai thau mak ngam makmei tuang lulung nai puni e. Tiki thu Gideon kumna Ravguangc baanc khou silou rap twpui ganv khou hei, nang khang charynmei tuang rik ngammei ta guang puni e. Gideon tuang pary tei, maansei gaanv phay kathumhna ruina Midianmei ta ngamlou kummei tuang pary tei zauc tiu. Ravguangc khou kamei fully surrender sw kan e. Nang tuang limitation tei Ravguangc khou lagang tho. Asei ramh khat si ai Ravguangc khou tiilou khang mak e tw bam nuh de. Ramh khat si mak ding e ai thu creative ni sw mak dai, tabui ni sw mak dai tw bam nuh de. Nang tuang naimei twmei khou brokenness ni de ne, alung bakmei, akhou bakmei na de tw bam nuh e. Bring your brokenness to God. Nang khou naimei twmei khou bakmei na khou si Ravguangc tiu. Charynna taanv dai talou, taanmei tei nang how puni. Nang tuang limit swmei ti hei Ravguangc khou silou ti tho, kum ti thu nang charynmei tuang taanv how puni. Kumna William Carey, na, modern missionary movement tuang father of modern missionary movement ta sameipu kamei saloumei nai e. Attempt great things for God and expect great things from God. Ravguangc khang charyn khang taanv khang nang hei, Ravguangc khang great things taanv khang nang attempt sw o. Kumlana Ravguangc khou ruina great things, charynmei ta expect swna nang lwmgayna bam daro twna sa e. Lwmgayna bam khou ta tuang e. Aniu tuang circumstances ruina limit tiswlou rui tho. Asei chabuan guay, nang tuang zat ta nang leader sw nimei, nang tuang zat ta zay nimei nang sw bam nuh e. Gideon hei ramh khat si ramh makmeipu de, swan kameipu de, Ravguangc rui na kata piuloumei hei. Kakai khwang na ta zaengzay khang swlou mak ge. Katuang zat Manasseh tuang zat tuang leader na khang swlou mak ge. Kitu Israelmei tuang nation tuang zat swna swlou kan e. Asei, aniu pang khou ni, aniu tuang nation, Indiamei tuang nation khang tat zaengzay khang Ravguangc rui piulou bam nuh de. Ravguangc rui piulou ni pi ganv khou ngam mak tuang mak ge. The sky is the limit tw bammei tei ni sw e. Kummei khou Ravguangc khou ngangloumei twmei hei, Ravguangc khou nganglou pin khou ramh twmei na nai puni. Ravguangc rui salou kummei, Gideon khou salou kummei tei, I will be with you. Ai nang le ta tatcham puni de twmei tuang lat khou tei aniu lwm gayna bam khou, aniu hei try harder ni, believe in yourself ta sa ni. Hei khou ni sw bam nuh de. Aniu rana se aniu ta lwm mak ge ti thu, kumna taanv pat ni thena. Mei chabuan guay khou mpeyna motivate sw bammei tuang motivational speaker guay rui sa e, believe in yourself, try harder, try, try again twmei lat sa bam e. Hei kani chum puni de. Kitu Ravguangc hei tuang promise, I will be with you twna Gideon khou salou kummei tei. Mei tei kazauh pui khou charynmei tuang nang Indiamei ta zaengzay khang ni piulou bam nuh e. Ravguangc tuang guangcdic khang ni charynmei tuang taanv taanv khang nang tini piulou bam nuh e. Aniu taanv ni taanvna bam khou, try ni sw bam khou, aniu guay hei lungning thei makna, aniu rana motivate ni swna bam khou kummei kitu, most of all, most importantly tabui cho ti thu, Ravguangc hei aniu le bam cham de twmei khou tei ning a. Nang tuang panty ta Ravguangc khou surrender swlou puri ti thu, Ravguangc rui tatduanglou puni. Ravguangc rui bamduanglou puni khou tei nang tuang panty tei miracle how pat puni. Thow kummei sei guangna bammei nang tuang panty khou expect swmei paeng tha nang hei brokenness nang experience bam nuh de. Relationship khou rui nang broken sw bam nuh e. Nang pui nang pu le nang tuang vision chana makpui zaeng khou ruina broken sw bam nuh e. Nang tuang vision tei nang pui nang pu rui how makpui zaeng rui support sw bam nuh e. Society rui nang ta ganv patlou bam nuh e. Mei kaguay tei Ravguangc khou tiilou tio. Ravguangc khou tiilou tei charynmei multiply sw pat punimei tei. Tiandum pungu tei Ravguangc khou tiilou rap, Jisu baanc khou tang rap tiki, maansei ganv ching pungu khou titu gu padik ni. Basket ruhna charuk, ruhna kanei liam dat the ta sa na, tiandum pungna khou tei charynmei tuang pat ri ne. Kummei tei thu, aniu tuang panty khou naina bammei limitation ti hei, aniu tuang brokenness ti hei, Ravguangc baanc khou silou tei thu adih kum pat nina. Chabuan guay, Ravguangc baanc khou silou o. Ravguangc rui nang tuang panty khou charynmei tuang taanv talou puni. Nang tuang panty khou miracle twmei khou experience sw ni tei thu, nang tuang brokenness, nang tuang limitation mei kaguay tei Ravguangc baanc khou silou tho. Kumlana Ravguangc tuang promise, I will be with you twmei tei lwm gayna bam tho. Mei khou tei lwm gayna fully surrender sw kani tei, surrendered life mei twn de the. Ravguangc tuang khou tiiloumei tuang panty, Ravguangc khou tii prum rum de tiiloumei tuang panty khou tei miracle twmei tei how puni e twna salou ni tuang. Guangna bammei kaguay hei thow kummei hope makna gangna bammei ni naina bam nuh e tiki thu, asei saloumei thu nang dupna bam nuh de. Camp khou guangna bammei nang tuang tension free sw khang gangna bam nuh de. Tabui sw bam nuh de. Mei twn tei the Gideon ta kachulou kummei hei, kamei pingna dupna bammei bam khou, katuang hiding place khou Ravguangc rui kachulou kan tuang de. Kummei zaeng khou rui nang tabui bui khou dupna bam si thu, Ravguangc khang nang nang lungning laanc patlou. Ravguangc khou sinlou khang nang mei zak riu. Ravguangc tuang latpiu khang nang mei zak riu. Ravguangc mei e ta sa pat khang nang mei zak riu. Maansei guay rui na nang hei daic thau mak khe, tanahmei tuang thiak thay mak khe ni sana bam kan diu. Khrista theilaymei tuang chabuan de twmei tei lian pat khang mei zak nang e. Latpiuna tagut ti do. Gideon hei mpeyna khang ping de. Latpiumei rui na rih ti ngamlou kan tuang e. Charynmei tuang miracle experience sw khang, aniu tuang limitation, aniu tuang brokenness kaguay hei Ravguangc baanc khou silou khou kummei tei thu, nangniw panty asei zingbangc rui khouna Ravguangc rui kachuloumei tei laatow puni twmei tei dui nina salou ni pi tuang e. Mi hei Ravguangc rui na aniu tuang brokenness thay mak bam, aniu rana gyan tang bam si thu Ravguangc rui how e. Nang pui nang pu rui how mak bam si thu Ravguangc rui how e. Nang tuang struggle nang rui duploupui bam tei, nang pui nang pu rui thay mak bam nuh e, nang pammei guay rui thayna bam nuh e. Ravguangc thay de. Mei twn tei nang personally gana kangam nai kamei rihpipu, mighty warriors sa kamei tei Ravguangc rui ni asei aniu tei gangna sa bam nuh e. Mi khang tei nang ready swna bam o, Ravguangc baanc khou pum pum nang panty hei tiilou o, miracle twmei tei guang puni twmei tei duina salou ni pi tuang the. Ravguangc tuang suaihiam chabuan guayna ru khou bu layna phangmei sw kan di tho, meic guayna ta daina thuanc ku the, meic guayna ru khou suaihiam naimei sw kan di tho. Amen.